Meuhana göt, bak geutanyoe göt, lé ureueng hana göt, peue teuma göt. Nyoe lé ureueng Aceh kheun ka lagèe tika apui bak iku pulen kan. Nyang keujeuet bèk iteumé hana göt, lé ureueng hana göt, bak geutanyoe göt. Bèk iteumé. Paléng-paléng hana göt geutanyoe ngon Allah dah kan. Meunyoe ka iteumé hana göt, na apui pun. Hék-hék bak tali ni. Ya. Jadi kemudian inilah akan lahé jih, akan teureutôh data jih daripada jiôh bak Allah Taala. Seundaki pakri teuma jiôh ngon Tuhan. Ya. Pengalaman, bandum-bandum dia pengalaman, ureueng laén pengalaman. Ha, pengalaman, pengalaman lôn kalon nyoe teungku ureueng nyoe bèk lôn. Meunyoe mantong ureueng laén bèk rôh lôn. Peugah kali sigoe teuk bèk lôn kali nyoe. Di ujong pakri meuteumé tutoe. Ilôn meunyoe mantong nyan harôh lôn. Ya, gadeuh nyoe. Ya. Wal amalu binniyat, fa idza kanatin niyatu shalihah kanal amal shalihah. Watèe ka shalihah amal berarti tarattaba 'alaiha asarus shalah. Alainya wan atafa min dzalika 'alal qulub, u in'itaf. Wan atafa min dzalika 'alal qulubi mazidu isyraq wa hamidu akhlaq. Oh ka deuh kira-kira asar-asar salah, asar keubajikan, asar gèt ka lheueh, ka lheueh, ka lheueh. Wan atafa min dzalika, dan kemudian meunyoe lheueh peue kana, niet ka gèt, buet ka gèt, beukah ka deuh gèt, dan in'itaf min dzalika 'alal qulub, yaitu kira-kira jih akan baku, akan tetap, akan memang han gadôh-gadôh daripada buet seumian ateueh até teuh, u akan in'itaf meulapéh-lapéh akan jeuet keudroe jih, mazidu isyraqin wa hamidu akhlaqin. Pakai meutamah gèt. Isyraq kan syuruk, itu biet kan. Meunyoe baroekon malam, jinoe ka peungeuh, meutamah gèt, meutamah gèt, meutamah gèt laju. Dan nyang keudua di samping kira-kira meutamah isyraq, hamidu akhlak. Akhlak ho surau ho gèt niko. Akhlak ho surau ho tari. Kon akhlak ho surau takalon meunyoe dong jih meunoe, dong jih leubeh gadoh tapeugah ureueng madu daun niko. Nyan tapeugah cit ikhlas, tapi damai gob seupôt tan gèt. Nyan bèk dapet tahu keu ureueng laén, keu bak geutanyoe leubeh-leubeh lé beugadôh. Beugadôh bak geutanyoe. Ada hak itu berkurang tiga, bèk meuri ayun, bak tajak, pun cucu tu. Tiga tapi nah, kan dia. Tiga geutanyoe train motor, datang tajak aju kan puh aku. Ah, bacut-cut memang dia. Beugadôh memang bacut dia. Tega buat kita ni. Ini dalam hadis tu, bab beugadôh maksiat ni tiga. Apa nak? Fantahu mutlak. Nyoe niko. Kon fantahu hanjeuet, hanjeuet hana habéh. Cuma makna fantahu hanjeuet hana habéh. Artinya nyoe ida pabéh uteuk nyan hanjeuet. Babéh, cuma kira-kira tababéh tu bacut-cut, tapi meunyoe bak peubuet gèt, enoh sagai nyan ék, hanjeuet. Ha, mastata'tum niko. Jadi kon kira-kira, ha, hanjeuet meusigoe niko. Babéh hanjeuet meusigoe je niko. Iban hanjeuet pabéh meusigoe, lagèe tamè hék mè sigoe niko. Ya. Ya, cuma ubé nyang ka geupeugah habéh, harôh habéh. Ya, nyan meunyoe bak maksiat niko. Fantahu. Hanjeuet tinggai bèk u. Awai-awai kan bèk jieb. Aduh dong hanjeuet, hanjeuet jieb, jieb tapi bèk watèe seumayang. Alèh nyan kiban cara pike, meunan jieb seumayang Isya. Ka meunan mak rau jieb. Ada dudoe pun kheun, afa antum muntahun lam Quran, ka piôh puan niko. Nanti kamu nyium, oh. Afa antum muntahun? Turun ayat Quran. Tapi yo mana? Intahaina ya Rasulullah. Alèh ya, ka jawab Nabi. Kemudian, apabila barang tersebut akan hana lé leumah, akan deuh deungon dekat geutanyoe in'itaf ateueh akan mazid isyraq dan hamid akhlak, yu'adzinu dzalika biwujudil qurbi minallah. Ya. Pat tateupeue geutanyoe akan ka deuh asar salah, akan ka in'itaf ateueh até geutanyoe mazid isyraq dan hamid akhlak, wa yu'adzinu dzalika, ibi thèe ata nyan hana payah ngon babah geutanyoe, soe tukang bi thèe wujud al-qurbi minallah, satu, ho surau meutamah gèt, ho surau meutamah jroh, ho surau meutamah sempurna niko. Nyang keudua, nailu darajatil hub minhu. Akibat daripada wujud qurbin, dekat geutanyoe ho surau dengan Allah, maka pada ujung jih akan mendapat juga geutanyoe peningkatan mutu. Apabila mutu jih ka jiék, maka ujong jih meunyoe meunan untuk na nailu darajatil hubbi minhu, beugalak beupulan-pulen, nyoe merupakan adalah natijah yang terakhir. Jih ban pokok padé-padé peue jenjang taikuti dan talaksanakan, baru troh bak tingkat yang terakhir. Seubalik, fa idza kanatin niyatu fasidah, kanatil a'malu aidan fasidah. Andai kata memang perencanaan dan perbuatan nyoe hana jelas nyang bahwa nyoe ngon kon, walaupun di mulut dinyatakan itu seb yakin, tetapi karena niat itu tidak lumpang dan hana beutôi lagée karena asli buet, akan lahirlah amal pula itu akan fasidah. Juga buet juga akan reuloh. Oh, ka reuloh kira-kira nampak luwa pakri, wa tarattaba 'alaiha asarun fasidah. Nyan, dah kon, Teungku dong, bék na lôn lé meunyoe mantong ureuëng nyoe. Ya, bék lôn meunyoe mantong ureuëng nyoe, bah dah na ureuëng nyoe lôn tuan. Ha, nyan untuk tateupeue watée nyan Teungku, geutanyoe meunyoe ureuëng meukat, tateupeue teuh ureuëng teupat hana meukat lé siat. Kali tameukat, barang kapeue meukat jih Teungku. Kali tameukat, ka taturi, nyoe sulet, nyoe siteungoh sulet, nyoe ban saboh sulet, taturi Teungku. Ha, ureuëng barang kasoe jih Teungku. Nyan Teungku, cit Teungku meukat jih Teungku. Ha, jadi nyang bangku seumayang maghrib, ureuëng sulet hana Teungku. Jadi, kali tameukat, barang kapeue meukat jih Teungku. Ha. Bab itulah gambaran geutanyoe Teungku. Iteumé han, iteumé pih nyang keunan Teungku. Nah, ente iduek siboh nyan, meucéh iduek ureuëng hana göt Teungku, bak ureuëng nyang hana göt. Ada bak ureuëng göt pih iduek Teungku, bapak nyan iduek. Tapi iteumé hana göt, bak geutanyoe göt, lé ureuëng hana göt, peue teuma göt. Nyoe lé ureuëng Aceh kheun ka lagée tika apui bak iku pulen. Hana tika Teungku. Nyang keujeuet bék iteumé hana göt, lé ureuëng hana göt, bak geutanyoe göt, bék iteumé. Paléng-paléng hana göt geutanyoe ngon Allah sagai. Meunyoe ka iteumé hana göt, na apui phon. Hék-hék bak tali ni. Nyan. Jadi kemudian inilah akan lahé jih, akan teureutôh dada jih daripada jiôh bak Allah Taala. Seundaki pakri teuma jiôh ngon Tuhan. Ya. Pengalaman, bandum-bandum dia pengalaman, ureuëng laén pengalaman. Ha, pengalaman, pengalaman lôn kalon nyoe, nyoe teungku ureuëng nyoe bék lôn. Meunyoe mantong ureuëng laén bék lôn. Peugah kali sigoe teuk teuk bék lôn kali nyoe. Di ujong pakri meuteumé tutoe, ilôn meunyoe mantong nyan harôh lôn. Ya, ka ada Teungku. Ya. Fa idza kanatin niyatu fasidah kanatil a'malu aidan fasidah. Di antara buet fasid tarattub alaiha, ateueh buet fasid itu asar fasidah. Juga akan deuh tinggai bekas-bekas lagée seubalek bak buet gét bunoe. Akan deuh leumah pula bekas-bekas brok, iteubiet bak tutoe, iteubiet bak sikap. Wa in'atafa min dzalika 'alal qulub ziyadah zulmah. Apabila ka iteubiet ata nyan pakri, lagée bunoe bak ureuëng seubut in'itaf 'ala dzalika minal qulub mazidul isyrak, di sinoe balek, peue atra nyang ka balek, in'itaf min dzalika 'alal qulub ziyadatu zulmah. Hinoe beudeh akan mazidu isyraqin, di sinoe akan meutamah ziyadatu zulmatin. Pakon siuroe kon meutamah gét Teungku. Nah, nyang geuntée nyoe baru peureulée keu lôn, baru baru. Nah. Sét jai ka lôn tuléh tu. Boleh tinggai tabaca-baca mantong tok Teungku. Ha, teuma teuka meunan pakri. Nya, nyai ka pulang bak tanyoe Teungku. Ha, baru tinggai bak tanyoe. Tapeutimang ureuëng sidroe pun tapeutimang kira-kira jih ureuëng bék mupoe keu pun sibang bék moto bék reubah lé supir. Imé moto Kurnia, meulinteung ngon ureuëng jak baju soe. Seulamat nyan pih seulamat ureuëng 40. Nyoe pih hareuem, jih pih desya, tapi nibak maté saboh kawak moto gak maté sidroe. Kok nyan hana tem, tinggai lagi nang keudeh, nyang penting buet jadi. Nyan ka sistem pimpinan tuan ko. Nah. Meunyoe ureuëng dong pimpinan harôh lagée nyan icok seulamat ko. Teutap icok lagée nyan seulamat ko. Reubah moto saboh ngon ipeusibelah manok ataupun aneuk miet, bahkan bék manok, aneuk miet hai peusibelah. Meunyoe sibelah pakri, meugulée moto Teungku. Gét peukeunong sidroe Teungku. Bukan, desya Teungku. Tapeukeunong sidroe, tapi seulamat nyang 40, desya. Desya cit, tapi tole. Nyoe beutôi Teungku. Toh le pahala 11 ka seulamat nyawöng jih. Ha. Jadi dua-dua tentang Teungku, nyan memang geupeugah lé kitab lagèe nyan. Dan keu peungalaman geutanyoe Teungku, nyan harôh, karena mandum geutanyoe jeuet kufir kan. Paléng han dak kon kufir nyan, tapi kon kufir saboh rumoh kan. Mandum jeuet kufir Teungku. Ha, nyan keuh hati-hati Teungku. Bah lôn peuseulamat sidroe mantong, tapi karu saboh rumoh.